Igo mbuya onye papa orure nyagitari gaki. Gaki baria gokanya baganyete papa aku tari gokwa. Raila nere nere papa bibi yaye goetera bono onye gokenda. Ah Teba obe teba ango. Naki ogogete iga? Mbuya ande gaki egento kerakiangokire. Tago, tago kerore. Gose namang'ana agaki sii. Yaya, Eh. bagontebia ng'a Eh. ng'a nokoigwa ore egesongo tiga ngo ngotebie ase egegusu, ng'a Raila orure nyagitari, kwa kwaigure aye eki? Raila akwe? Eh, igo Raila otagete akwe? Kwanza kwang'inyoire, kwang'inyoire. Ebi nabio mwakora, nomaete ng'a ng'aki gwachete kwanza kwang'inyoire. Ika gaki ndagotebie bobe, ng'aki gwatebia magoma igoro yane amang'ana. Magoma bono nomaete magoma ning'o? Magoma otagete bono? Tomaeti magoma? Magoma baba ong'ichere aganto aino nakoreteire obokima. Magoma oria okoreterete amache kwamomanya? Magoma nomomaete nere otagete konyoma? Kero akoreterete amache ng'aki kwamotebetie igoro yane? Agacha gonsomera esinteneine. Ase ntenene nkogora ching'eni na abasani bane bagacha gonsoka. Magoma nere otete konyuoma, agoteba nang'o omonyuoma ore na nachire komoura omosacha. Eh, magoma omong'ina oria omogotu ng'ai okoira? Tiga nare akoborie. Igo magoma otagete, omong'ina oria omogotu otameti ekenyoro, nere okonyuoma. Magoma, abaiseke bakobora ogochia konyuoma magoma. Inki bono giakogogete? Koratiga nainche ndakoborie. Inki giakogogete ase magoma? Obomwamu boria abwate bonga obw'enyang'au, gose nenyenya eria aagetuka. Nomaete nomosacha oye omoagete enyenya eria kera amanyete nomosacha nyomba, gose obugete nenyenya. Oria nomonto otameti onywomirwe onywomirwe mpaka are nyomba aaterete. Tiga ngotebi mono gwachete ekenyoro eke, tiga kweng'aina na kwagwereire omokungu, magoma tagogokonya ere tata, tiga ngotebie ekeene. Eh. Magoma bono ni bono magoma, magoma nere esaisi yao, bono omong'ina oria ng'ai okomoira? Bono magoma andeterete amache. Akakoretera amache. Nkamotebia ekenyoro eke, aye morache mondende sana, naro ndetere obokima. Okamenta ikwamboka, amanye gocha gokurera para na namourire eboyfriend. Timanyeti inche gose nkwamboka gose ning'o. Ngai amanyerete kwamboka. Nkamotebia buna naro ndetere obokima. Yaani ache konyomani para ase abanto baikire na namo nakoire obokima. Mpaka nkamoa obokima obwo agoncha. Agoncha agacha konyogera na namourire eboyfriend. Magoma ere onye nere oburaneti konyuoma Agateba, tata, mbuya nonyuome esese. Mpaka bweka agateba, Noroche ngotebie. mpaka bweka agateba, takonyara koruga bokuma enchera Tiga bono nkwerese ekeene. Onye amagoma otagete, nyuoma esese. Gose eng'ombe. Lakini magoma ere tako ori na omonto oitire chichuba asokeire korwa magega gose 50. Bono onye ontebeti Tiga takonyara ngotebie. koruga bokuma esiteri eria bwarugire. Ori na omonto otari goisaransa are Abwo- abwo- bedrest. abwo- Ase abwo- ase nonya eyanga yao tagogosigigeria omanyete. Nomonto obutogete omogongo, Naende egete ki'omogongo ogechome, Naende omanyete ande- kebwenerete gechi gochomererwa. Naende manya buna India, are iga, nebesa eborete. andeterete amache enusu ekebuyu. Naki bono ogotebera nani? Gaki oria ere tagogokonya Amache gaki. ataichire. Magoma tagogokonya tata tiga Na- agotebi. nara Mbuya amache tari ntagete ontake, eh, tari ntagete ontake. Mbuya norigi na omonto omong'ao, yaani macha gokwe kogotebia ng'a afadhali onyuome esese, aye oroche magoma na omonto. Tari monto. Eh? Tari monto. Gose nki bono kwaroche Enchera enchera naroche akong'a amache, Erachete enchera esare, akong'a, enchera eyanga akong'a. tiabegete, ekero emanya gose nesikati eria namwete. Sikati ki eyio amegete? Gose nero ng'o abegete eria yao mosike otomete nere. Yakabegete enkima. Enkima yaya bago batanya kobeka yanga nkima. Emachete kobe, emachete kobeka na slippers echi. Yaya yaya yaya, eki negetambaa eboyete. Igo nabegete esikati, oria nomonto otabwati otomete nonye ne rigori rie eyanga. Chianga chionsi pi akobeka ninche emoete. Eh, korwa chirong'i abasani bane togosoma nabo bamoete. Chisigati ninche emoete. Amanye gocha kondwania paro omanyete naroche rigango moa obosooku, iga nche emotimbere amache esoro. Bono ase ogocha kari ng'a omomura ochire ekenyoro ekentete komoira. Intwe twakwanete igoro ya ntwakwanete kende igoro y'obwanchani. Inki rende akongochera paro? Lakini magoma ere tiyagoteba, Riko okonyuoma magoma, nyuoma ekemoni. Nyuoma ekemoni riko okoira magoma. Nagotebirie ekeene. Magoma nomonto obetire chichuba korwa magega omorero akonogete, korwa magega abarirete, eka abanyoretwe na ng'ina bakoroka. Timanyeti lakini ng'ina omorogi, lakini bono ng'aki onye tori koba morogi ng'ina ogochia korogana nere. Omanye goteba bono onyuome magoma gaki tata, yaani abakungu bakoborire korwa gwachete aa eh, rende nonya onye bakoborete, buna nonya nakoreterete obokima rende, onye na omokungu okoborete. Kware gontebia kende rigogochiera mono. Nere buna buna kwareterete omokung'u. Yaani magoma aakire mpaka chichuba agasonwa ne chiusi six. Bono omotebeti no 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 nachire iga. Inche nimanyete babe ase monyorete na magoma. Kogera achete mpaka nyomba. Tiga ngokanie iga, aka esabu. Eh. Magoma tari monto. Igo- Aka esabu onye gotagete oitwe ekenyoro eke, onye gotagete orokwe amarogi ekenyoro eke, nyuoma magoma. Inche nagotebia. Naende magoma tagogokonya, tagogosiberia nonya eyanga. Nonya egekombe tagokoereria mache ago agotara ase nini, oikaranse. Buna erio are korwa roche namonyorete aisaransete. Ngacha komobwata okoboko akaimoka, omogongo oye ocha omogete. Abatachetu ekero banyorete bakoroga. Bono roche ekenyoro eke ngocha kong'anya Magoma bono. takonyuomwa, Ngocha oche kong'anya. oraborie estory eye, onye onye ong'anyere magoma, inse inche nacha Ng'anya. gokoibera Onye- esekereti onye ya nkong'anya magoma, bono, onye inche nkong'anya, nacha onye goteba igoro ya nkong'anya naende- magoma, naende otigane naye- magoma pi. Onye nkong'anya Nobwate naye- nobwate amato abere akoigwa. Naende naye omuya, rirorio tokanya goma. Tiga nagotebie, Eh, onye rirorio- kobwate amato are sensitive, Eh. magoma, Eh. beka X. Beka ki? X. Magoma, beka ki? Beka X. Naende ebichane bire ime bimanye gwachire na magoma iga. Ah. Magoma kwanza gaki tinteti nkwerese ebinto bia magoma na ebinge. Amang'ana a magoma na amange magoma bionsi na omonto obwate mpaka HIV. Tiga nachire, nteti nko nko ngotebie ebinto bia magoma bionsi biorabase gokunsa. Magoma na omonto obwate mpaka HIV AIDS. Oroche buna ore omokega nkarenge oranywe amariogo. Nkarenge oranywe amariogo magocha kokwera. Tobwati nonya na egesaku. Gose gokwanera magoma. Aye ere nkarenge, ata waisike enengo eyaye, nare gogoteina ase engencho nakonyora nche. Ke, gocha gotwara magoma omong'ina omogotu ekenyoro eke, bono nari nkomosaria, nkomosareria bono onye konya kwaplanire komonyuoma, sorry. Tabwati binto ebi nagotebia, nkomosareria. Enengo eyabwate, tarwareti, taitiri, ta- ta- tabetiri chichuba, tabarireti korwa magega, inche namosareria. Bono nario, bono nkong'ancha ore ne chinguru. Ke. Gwachire ekenyoro eke. I just want us to always be, to always be.